yen baby shower. Yen wɔ Nhialic cɔɔl, mi nyan awunde, ca dhïth ke pial guɔ̈p. Tik ë ben ë cun ë kuakic, nyan diëër ë lɔŋ ë kuakic, Nhialic madhɔl ca ɣa lok, ba naŋ nyin jë, yen ba ya leec akäl cïn ke pïïr. Yen ka yen ë wok bɛ̈n, buk bɛ̈n man ë tuk, në kë cie röl ë lɔŋ, buk piny nyan ke. Aya thiɛɛi, aya thiɛɛi yen ë bï ku, buk bɛ̈n mat ku kɔc ke paandu. Kɔc ke paandun ku raan rɛ̈ɛ̈r ke yïn, ba dhiëth ke yïn pial guɔ̈p. Aya thiɛɛi, aya thiɛɛi yen ë bï ku, buk bɛ̈n mat ku kɔc ke paandu. Kɔc ke paandun ku raan rɛ̈ɛ̈r ke yïn, ba dhiëth ke yïn pial guɔ̈p. It's Mataka on the beats. Star Production. Ɣok aa jɔ buɔl miɛt, ɣok diäär Rumbekda. Rumbek ë kaar tënë tim abï ya leec. Ɣok aa jɔ buɔl miɛt, ɣok diäär Rumbekda. Rumbek ë kaar tënë tim abï ya leec. Ɣok cï puɔl miɛt, ɣok diäär aɣeer. Rumbek ë kaar tënë tim abï ya leec, bï set, bï jɛn a pïr. Rin ë tueny Makör cuk leec ke bï Salva Kiir. Ku ganun abɛ̈n tɔŋ Nhialic da cuk leec, ba we yiëk athiɛɛi wedhie. Ku gabana ye piath luɔi bï lëu, cieŋ ke bäny, bäny ë bɛ̈n bï mënde, tiŋ tuɛny kë path. Bänydan ë diäär. Abuk akuany në nyïn aŋɔ̈ɔ̈m Arial man gɔ̈k. Ku Zainab Ala Juba man dɔm baai. Aril yök Ajak Makër Agut Yɔm. Piŋ wëëtde da path piŋ wɛ̈ɛ̈r nyai lueel. Acï gɔ̈t. Wo man wo pith, acuk lëu wo diäär akon Bol. Yen kën wo dak. Wo diäär Rumbek, Adut Macɔn Alɛi Yɔm, Adut Arɛc Määr, Thɔma Makɔl, Nyitɔŋ Ater, Manim Makat, Manyɔŋ Magɔk, Aluta Macar Man Yɔm, ku mɔn ka yɛn wadɛ ka diäär cï bäny lëu. Ë bäny ë ke path, bäny ka cï pɛɛi, pɛɛi wil ke path. Ɣok aa jɔ buɔl miɛt, ɣok diäär Rumbekda. Rumbek ë kaar tënë tim abï ya leec. Ɣok aa jɔ buɔl miɛt, ɣok diäär Rumbekda. Rumbek ë kaar tënë tim abï ya leec. Ɣok cï puɔl miɛt, ɣok diäär aɣeer. Rumbek ë kaar tënë tim abï ya leec, bï set, bï jɛn a pïr. Rin ë tueny Makör cuk leec ke bï Salva Kiir. Ku ganun abɛ̈n tɔŋ Nhialic da cuk leec, ba we yiëk athiɛɛi wedhie. Ku gabana ye piath luɔi bï lëu, cieŋ ke bäny, bäny ë bɛ̈n bï mënde, tiŋ tuɛny kë path. Bänydan ë diäär. Abuk akuany në nyïn aŋɔ̈ɔ̈m Arial man gɔ̈k. Ku Zainab Ala Juba man dɔm baai. Aril yök Ajak Makër Agut Yɔm. Piŋ wëëtde da path piŋ wɛ̈ɛ̈r nyai lueel. Acï gɔ̈t. Wo man wo pith, acuk lëu wo diäär akon Bol. Yen kën wo dak. Wo diäär Rumbek, Adut Macɔn Alɛi Yɔm, Adut Arɛc Määr, Thɔma Makɔl, Nyitɔŋ Ater, Manim Makat, Manyɔŋ Magɔk, Aluta Macar Man Yɔm, ku mɔn ka yɛn wadɛ ka diäär cï bäny lëu. Ë bäny ë ke path, bäny ka cï pɛɛi, pɛɛi wil ke path. Akuɔŋ Nhiat, ɣok diäär Rumbekda. Rumbek ë kaar community ma bï ya leec. Ɣok aa Akuɔŋ Nhiat, ɣok diäär Rumbekda. Rumbek ë kaar community ma bï ya leec. Ɣok cï Kuɔŋ Nhiat, ɣok diäär aɣeer. Rumbek ë kaar community ma bï ya leec State, bï jɛn apil. Rin Tueny Mabor acuk leec kekë Salva Kiir. Ku ganun abɛ̈n tɔ̈ Nhialic da cuk leec, ba wɔ yiëk athiɛɛi wodhia. Ku gabana ë piath luɔi bï lëu, tiɛŋ ke bäny, bäny ë bɛ̈n bï mɛn deŋ, piŋ tuɛny kë path. Bänydan ë diäär. Abuk a kuany në nyïr aŋɔ̈ŋ Arial man kɔ̈k. Ku Zainab Alajoba man dɔm baai. Aril yök Ajak Makër Aguriɔm. Piŋ wëëtde da path piŋ wɛ̈ɛ̈r nyiɛc lueel. Acï gɔ̈t. Wo man wo pith, acuk lëu wo diäär Akol Bol. Kën kën wo dak. Wo diäär Rumbek, Adun Macɔn Alɛ̈i Yɔu, Adun Arɛc Määr, Thɔma Makɔ̈r, Nyitɔŋ Atem, Maniu Makäc, Maniɔŋ Magɔ̈k, Aluta Macar Man Yɔm, ku Monica yɛn wadhɛ ka diäär cï bäny lëu. Ë bäny ke path, bäny ka cï pɛ̈i, pɛ̈i wil ke path. Ɣok aa Akuɔŋ Nhiat, ɣok diäär Rumbekda. Rumbek ë kaar community ma bï ya leec. Ɣok aa Akuɔŋ Nhiat, ɣok diäär Rumbekda. Rumbek ë kaar community ma bï ya leec. Ɣok cï Kuɔŋ Nhiat, ɣok diäär aɣeer. Rumbek ë kaar community ma bï ya leec State, bï jɛn apil. Rin Tueny Mabor acuk leec kekë Salva Kiir. Ku ganun abɛ̈n tɔ̈ Nhialic da cuk leec, ba wɔ yiëk athiɛɛi wodhia. Ku gabana ë piath luɔi bï lëu, tiɛŋ ke bäny, bäny ë bɛ̈n bï mɛn deŋ, piŋ tuɛny kë path. Bänydan ë diäär. Abuk a kuany në nyïr aŋɔ̈ŋ Arial man kɔ̈k. Ku Zainab Alajoba man dɔm baai. Aril yök Ajak Makër Aguriɔm. Piŋ wëëtde da path piŋ wɛ̈ɛ̈r nyiɛc lueel. Acï gɔ̈t. Wo man wo pith, acuk lëu wo diäär Akol Bol. Kën kën wo dak. Wo diäär Rumbek, Adun Macɔn Alɛ̈i Yɔu, Adun Arɛc Määr, Thɔma Makɔ̈r, Nyitɔŋ Atem, Maniu Makäc, Maniɔŋ Magɔ̈k, Aluta Macar Man Yɔm, ku Monica yɛn wadhɛ ka diäär cï bäny lëu. Ë bäny ke path, bäny ka cï pɛ̈i, pɛ̈i wil ke path. Acï bɛ̈ɛ̈i kënë jiɛk acï yiëk ɣa, tuŋ acï bɛ̈ɛ̈i kënë jiɛk acï yiëk ɣɛn, bï cɔl Majuëc Awuur ku thon ɛn. Bï man Makër. Tuŋ bï cɔl Majuëc Awuur ku yiëk ɣɛn. Bï man Makër. Aywa. Man Makër cï bɛ̈n ke kën jiɛk, bï tïŋ akök cïn bï tïŋ atuɔŋ yök, yï dur Makër. Jɔl baŋ cï yiëc Macar kɔn. Ee këdiɛ̈n bï tik Manyɔl ale tɔŋa. Jɔl baŋ cï yiëc Macar kɔn. Ee këdiɛ̈n bï yɛn ë Madul Majuɔ̈ɔ̈r tɔŋ ɣo. Jɔl baŋ cï yiëc Macar kɔn. Ee këdiɛ̈n bï alɛ̈k Makër ë yen athëŋ tɔŋ ɣo. Jɔl baŋ cï yiëc Macar kɔn. Aywa. Cïn acï bɛ̈n ë bɛ̈ny wël yom, aku bɛ̈ny cun nhom lɔku. Jɔl baŋ cï yiëc Macar kɔn. Awär an cɔl ababa diɛ̈, ababa jɛ yïn atuɔŋ jök. Wä wën akök jɔ bï bɛ̈n yiëc, ku kɔŋ la yuk wä mai ba la tɔ nhial. Wä tɔ nhial wën jɔ kök ruan. Cɔl ë röl Kërtho ku ba kɔŋ yuk. Wä mai ba la tɔ nhial. Wä tɔ nhial wën jɔ kök ruan. Cɔl ë röl Yecu ku ba kɔŋ. Baai Bor, ku Bahr el Ghazal Challenge. Kanë kë yeku looi, ku ye nyïïr kua looi ke cɔl daai, ë nim ku pääc. Ayeku juëër ɛn ke cɔl daai ku kɔpolo ku ayam. Yöŋ liu, ba Junub amuk kiir. Nyïïr kuan aram wëër panda, aram wëër, nyïïr kuan aram wëër panda ni diak. Loi kolo, nyïïr ka, loi kolo, nyïïr ka. Ajɔl gaac, ajɔl mïrë maŋɔ̈k, ajɔl gaac, nyan ë majuŋ ba, nyan amer makën, nyan ë majuŋ ba, kuënde rë wër malual, nyan cït kurkuŋ we kurkuŋ we ba yɔ lɔr, adhɛŋ ba yɔ lɔr, nyan cït kurkuŋ we kurkuŋ we, nyan cït nɛr we, kuënde rë cït akan ba, akan bɛr ka juk. Nyïïr kuan aram wëër panda, aram wëër, nyïïr kuan aram wëër panda ni diak. Loi kolo, nyïïr ka, loi kolo, nyïïr ka. Ajɔl gaac, ajɔl mïrë maŋɔ̈k, ajɔl gaac, nyan ë majuŋ ba, nyan amer makën, nyan ë majuŋ ba, kuënde rë wër malual, nyan cït kurkuŋ we kurkuŋ we ba yɔ lɔr, adhɛŋ ba yɔ lɔr, nyan cït kurkuŋ we kurkuŋ we. Nyan cït nɛr we, kuënde rë cït akan ba, akan bɛr ka juk. Ayaŋda, ku ayaŋ nyïïr pan awëër, ayaŋ ë kur wek ë ya. Agun malin nyan raan, ka ya la lɔr alë, nyan than ma kɔ̈u piŋ këdiɛ̈n, piŋ këdiɛ̈n, adhɛŋ piŋ këdiɛ̈n, piŋ këdiɛ̈n, adhɛŋ piŋ këdiɛ̈n, du cïn mi nyɔk, ya lɔr gal ama. Maliɛŋ cɔt atɔ̈ lɔr, maliɛŋ cɔt adhoŋdun. Lɔr cï jɔ thiäŋ nyïïr ka pam ka dany. Ayili, ayili, ya lɔr. Ayili, ayili, yɔŋu bɛn ka tiit. Wa cɔt atɔ̈ lɔr, maŋan ŋuɛt tɔ̈ lɔr. Atɔ̈ lɔr, bï raan busy, ma kuir nyïïr atɔ̈ lɔr. Atɔ̈ lɔr, maliɛŋ ŋuɛt malual. Atɔ̈ lɔr, atɔ̈ lɔr, tɔ̈ ŋan ŋuɛt malual. Ruɔ̈n Ɣɔny Mayan, Chairman Abuŋ Dut, Wrestling Tarumbek Team. Nyan ë wudiɛɛr, yan je jɔt. Ai, ma yan je mɛl. Akeny je jɔt. Ja wuluɔ. Akeny je jɔt. Ja wudiɛɛr. Ye yan je jɔt. Nyan ë wudiɛɛr. Akeny je jɔt. Ai, ma yan je mɛl. Yan je jɔt. Ja wuluɔ. Yan je jɔt. Ja wudiɛɛr. Akeny je jɔt. Nyan ë wuluɔ. Ye yan je jɔt. Ja wudiɛɛr. Akeny je jɔt. Ai, ma yan je mɛl. Yan je jɔt. Ja wuluɔ. Akeny je jɔt. Ja wudiɛɛr. Ye yan je jɔt. Nyan ë wudiɛɛr. Akeny je jɔt. Ai, ma yan je mɛl. Yan je jɔt. Ai, ma yan je mɛl. Akeny je jɔt. Ja wuluɔ. Ye yan je jɔt. Ja wudiɛɛr. Akeny je jɔt. Nyan ë wuluɔ. Akeny je jɔt. Ja wudiɛɛr. Ma yan je jɔt. Ai, ma yan je mɛl. Akeny je jɔt. Ja wuluɔ. Ye yan je jɔt. Ja wudiɛɛr. Akeny je jɔt. Nyan ë wudiɛɛr. Akeny je jɔt. Ai, ma yan je mɛl. Nhialic puɔ̈u tɔ̈ wo, yen tiŋ de Monyɔ̈k. Tiŋ wën nyan panda. Ya, tiŋ ba tiɔp bai. Jam. Bɛ lec në introduction jɔ bɛ bɛ̈n looi. Yen nyan panda Josephine. Nhialic ë bï cath ke yï, rɛɛm ë Juba tënë bɛ̈n abï ya rɛɛm athiɛɛi. Na ye nya gɔl käŋ wɔ bɛ dɔl, wɔ bɛ mat ku be ku nyuc, be ku pon miɛt. Yen mɔnyden cɔl Deŋ Monyɔ̈k, raan Rumbek Center. Ku Deŋ acï nhiëër ja Rumbek Center bï ya cuɛt bɛ̈n. Yen wɔ anhiam arëët. Rumbek Center wɔ ye, në tiŋ Rumbek Center, nhiam Rumbek Center arëët. Yen raan bï ja bɛ bɛ̈n, ë nyan kënë, ë dhiamda, man bɛ yɔm ë ku welcome. An wek kɔc kuc ya. Amin. Cï yɛn a bɛ luel kɔn ë kë. An ë cɔl Aman Biɛt. an cï ŋɔ̈ɔ̈r, ku cï Salva Kiir. So, wek kɔc cï guiir ëbɛ̈n, wa ca ke muɔ̈th, ku ja ku ŋɔ̈ɔ̈r mama da. So, and acïn kë dït ë luel cïn Nhialic kɔc muɔc kë cïn kän ë cɔk bɛ̈n bï miɛt puɔ̈u bɛ̈n looi. Ë Nhialic ënë ku cɔl, ku miɛt puɔ̈u dan cï cɔk aa kan bï nyiɛc lɔ thïn, ku bï naŋ maktab. So, yɛn anë cï puɔ̈u miɛt, bɛ̈n cï nyan bɛ̈n bä bɛ̈n acï, and she's a good, like, ë nyan path like you people, like, wek kɔc dɛ̈t ke acak kɔc where she is. So, wa cï baŋ ke tïŋ. So, yïn nyan bɛ̈n, yïn cï ke pan, the one who come to ke pan, ku jam ke, let me just add it again. Yïn cï ke pan. Until bï gɔ̈ŋde bä bɛ̈n wek tök, to follow me. Amen. So, cïn kë cï dɔ̈k la cuk miɛt. Wany bï lueel ku riɛl ŋö? Ka bï Nhialic looi man nyan ka bï dhiëëth, amen, bä de jam ku bä looi ku miɛt ku bä de tök. Amen. So, mony pɛ̈nde cɔl Aliu Mayɔm, ë raan Rumbek. Mayɔm, yen ë kë path arëtic. Nyan kacda Anyɔn, ë looi kan, ë le cuk welcome. Ku bɛ̈n. Amen. Barnamij kënë cï rɔt gɔl. Raan lë ba lɛ̈k wɛ̈t, ku bï raan cï Deŋ Majɔk, ku family de. Nɔŋ atɛ̈ɛ̈n acï puɔ̈u miɛt, man acï nyin miɛt, nyin wun maai. Ka cï bɛ̈n, kï wo bɛ̈n tïŋ kɔ̈th piny. Barnamij cï kë cä guiir ku Maria. Ënë ya, kɔc acï lɔ̈ŋ, ku Nhialic acï cɔɔl. Anɔŋ kë cï kë tɔ̈ kueer, bï Nhialic bɛ̈ɛ̈i në dɔ̈ɔ̈r. Ku bï kɔc bɛ mat në kë cït kan cïn luɛl ëbɛ̈n, bɛ̈n raan këde miɛt puɔ̈u arëët. Ku bɛ̈n pial guɔ̈p, be dɔ̈ɔ̈r, kan në kë wiëc bä lueel, lɛ̈k raan cï Deŋ Majɔk, bä dhil la tïŋ në kën ë thuk. Ku wek aca leec, ke ku tök, ku kɔc cï bɛ̈n ëbɛ̈n. Aca leec, ku Nhialic abï tak kɔ̈u. Amen. Shukran. Lɔ ma guär, ma thil na lat. Abuɔr wa, rir. Ke ni ran camera ya jungel ma ker ma thɛɛr. Kan ne pal dan ma ker wa ma dhit. Anyɔn na dɔdɛ. De nyan gäi. De naar wa. Yen, wok aca lec, në Anyɔn Makër Panthɛɛr yic, feel free. Kan, nyan kaida mɔkɔ kɛn bï shower kan. Cït nyan nhial Makër, ku Nyibol. Ga bä dhuɔ̈k alɛc, an, ke tɔ kere, ɛn ku daŋ thiëëk wɛ̈t cä lɛ̈k kɛn bɛ̈n bï kï gam, ku bï jal bï luɔ̈k. Yen Deŋ Monygal ë raan cït ë kai, kai të nɔŋ mama Diŋ, ë cït mɔ̈th ë kai. Yen raan cït Josephine, ayɔ̈k yïn bï dhil pial guɔ̈p. Amen. Yen raan kai cɔl anë cɔl Anyuɔn, baba dië cɔl Mawal Manyiëër, anë nyan Abuɔi tɔŋ pan Abiëër. Awai! Nyan Abuɔi Jup, tiŋ Abuɔi Jup buk ya. Jam tiŋ Abuɔi Jup. Yen muɔnydië ë cɔl Lan Makër Panthɛɛr. Ënë dït Makër Panthɛɛr ke bï tiŋ cɔl Regina. Yen wek aa luɔi welcome, feel free. Ku abën ku rëër, ku aliɛɛr, ku abï bɛ tɔ̈. Amen. Yen man Makër yïn cï muk bɔ̈ alɛɛc arëtic, yen ya ciɛɛŋ kan, ku ya cï muk ë panydiɛ̈. Jɔl a wek nyïïr nyan kan wa ca dhuɔ̈k alɛɛc, yïn cak looi. Yen ë kë path arëtic, ku bä nyankun bä luɔi surprise në baby shower. Yen acïn kë lɛ̈k nyan kan bï dhiëth pial guɔ̈p. Raan bï ja bɛ bɛ̈n tɛ̈n amɛk Makër. Yen, alɛɛc abɛ yek kan Jiëëŋ, ë pan Amer, yen Amer Majak, kan Amer number 2. Yen paan ë pan Amer Majak pan wɔ wai. Acïn kë dït ë cak lueel, yan ë miɛt puɔ̈u, cï man bï ku ca wai, cï gɔl tɛ̈n. Na nyɔl, ë wën nyïïrke. Acïn kë dït ë lueel thïn athiɛɛi path, cï man wään jak kueer cï bɛ̈n ya abun dït tɔ̈ tɛ̈n. Ë lɔ̈ŋ yen abä juak apath, na ye riäk wok ba bɛ̈n wok yic kuɔth. Ku celebration ba looi mathan cï dhiëëth. Yen bɛ̈n mɛnhde, ë raan path arëët. Ë cak wɛ̈ɛ̈r aba la yök të jiën tään piny. Ë bï tëde jäl athiak ku jäl abɛ̈n. Yen ɛn cï puɔ̈u miɛt në bɛ̈n cam bɛ̈n, ke ɣak ke rec. Yen tɔ̈ tɛ̈n. Raan bï ja bɛ bɛ̈n tɛ̈n bɛ̈n, ë nyan kacda akuöi. Yen ë cï. Ɛn cï puɔ̈u miɛt arëët, ɣɔn cïn riny paan nhial cä dhuk lɛc. Në juɛɛr cï juiir akäl, cï rɔt bɛ bï man dït tɛkdɛ kuac tën tɛ̈n ma kï kaŋ rɔm. Lakin Nhialic ë lɔ juɛɛr yen ë looi cï bɛ bï man dït ma kɔn kuac bɛ bï rɔm. Në kënë nyan kacda. Ɛn ë bï puɔ̈u rëëdë. Baai tɛ̈n, nyan ë nyan ëda, nyan nyankä. Yen anyol. Aca bɛ bɛ̈n akäl ku ca kuɔth cït kan bɛ bï yök bɛ bï looi. Kan acï puɔ̈u miɛt arëët ku athiɛɛi dït abï döŋ piny. Yen abï guɔ̈p pial ke kacke. Ku yen raan piɔ̈u bä ku piɔ̈u looi kan, abï guɔ̈p bɛ lɔ pial ariɛlde. Agut akööl bï Nhialic bɛ man nïïm ku bɛ bɛ̈n. Nhialic da athiɛɛi, abï këriëëc bɛ̈n bï bɛ̈ɛ̈i baai pan thɛɛr ëtɛ̈n. Abï ya family dït arëët, ku nhiam dït arëët abï tɔ̈ thïn. Aca ke leec ke kɔc ke looi kë cït kan ajuɛɛr path arëët, ku Nhialic de paan nhial ke wun. Ɛn an bï kɔc tɛ̈n në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Abï bɛ bɛ̈n kan lɛɛc wä mathan dial. Ye Nhialic pïïr. Yen apath alɛɛc yen, gɛm ku kɔc yen, cï looi akäl. Ŋa ram jam wën ëmën cɔl Athian, Athian de Kec Manyir. Mony Athian. An cï bɛ tɔ̈ baai, bɛ tɔ̈ baai a wën de mony dhal. Yeah, so, an kac rin athiɛɛi, thiɛɛi de mony dhal, raan cɔl cï ɣɛn rëëdë. So, ɛn, juɛɛr en cï looi akäl. Alɛɛc adhuɔ̈k kɔc ë paan, ke cï lon cï kan looi. Acuku looi expect, but acï. Nɔŋ kë cï kënë wek kɔc ke daai en jamdan en looi kan. Agar bäk la nyuc piny ku thɔ̈ŋ wek puɔ̈th. Atïŋ, ana ye cieŋ ke kɔc, ye da ye tik wala ye nya wala ye moc. Ke yic kë cɔl ciɛɛŋ, ciɛɛŋ apath arëët, cï mi mɛn mɛt wun ɛn mɛn wa wäc ku arëët, wa nɔŋ yic Buɔɔr, wa nɔŋ yic Ŋɔɔk, wa nɔŋ yic këdäŋ. Atïŋ ke kun kë mat wun yïm akäl le kë cɔl ë cieŋ, ciɛɛŋ maath. Ku ayök en lɔ̈ŋ en looi ku akäl, acie wa ke nɔŋ ruan dït wën këdäŋ, ee kë cɔl wa ke ciɛɛŋ maath ku ŋiëc cieŋ. So nɔŋ wek kɔc we bï këraŋ käl atïŋ, wa laŋ ke rëëc ba them, anɔŋ raan dun ayök ke rɛ̈ɛ̈r kï, ke them ba cuɔt rɔt, ba raan bï na tïŋ ke raan waai kï. Ke dhɛi math ku ke cuɔt rɔt, ku nhiak anɔŋ këde bɛ, alu bɛ kɔc cï kɔ̈u bï naŋ këdït wun kuny arëëdï. Atïŋ, so jamdi abï kɔc tënë, ku acï puɔ̈u amiɛt arëëdï, anɔŋ raan cï min man piɔ̈u, anɔŋ raan ë lec pïïr në Jiëëŋ. Bɛ̈n de ciɛɛŋ ë rëër wo baai, ayo, cïn köl cän puɔ̈u kɔn tak ba jɔ yen lueel nɔŋ kë lɛ̈k, ke kë wën cök yï raan piny, ba cök, ba raan cök ke kë cuk wööc ëlë. So, kë cï kën alɛɛc yen arëëdï, tïŋ ke mada, ku alɛɛc abɛ gäm arëëdï wek kɔc we cï guëër, cak ben kɔc wo, ba wo kum kɔc. Ku alɛc abï ku dhuɔ̈k, wada wu, Deŋ Monydhal, cï wo gäm tiŋ cït kan, ayök tënë ke bɛ dï cuku naŋ anïn cï mën tään ëmɛn tënë yɛn an thïn arɛ̈ɛ̈r man ëmɛn tään tënë. Atïŋ bɛ kunu kënë bɛ̈n cï bɛ̈n rëër yen kɔ̈u. So kënë adhuɔ̈k ɛn alɛc arëët ya, jɔl a wek raan ëbën, so jamdi abï kɔc tënë. Aca ke le, shukran. Yen can ke la buk, yen cï tiŋ nɛɛda. Blessing cï kë cä yiëk Makër, cï kë ke Makër akan, yen a wic, yen a thiai dït nään, yen a kan gäär wɛ̈ɛ̈r, baby shower dït. Yen a gäär blessing, gat nɔŋ tiŋ deŋ aya. Yïn acï piŋ de, acï tïŋ. Makir tuany cïn tuany, ku tiŋ nɛ̈t acï kɔc arëët dït ke guɔ, yen blessing na, yen ë ka ke yïk tiŋ. Abuna, Abuna. Ben Machar. Bï ya bɛ̈n ku jam ya bɛ̈n kiö kɔ. Këden ë na, cï min ya cï man Makir ë lueel. Ke wä de ke kɔc Makir tënë. Ëna thiɛɛc dït, jɔku bɛ cɔl bï ya bɛ wä ke na ye nhial. Ku bɛ nyuc ke pɛth. Bɛ ke pɛth bï kɔc ke nïm bɛ kut ba cï. Ɛn ane kuac aparɛɛr cut. Kuac aparɛɛr cut ë jam ŋa, yïn nyan ŋa? Jam ɛn nyan ŋa, ŋa, ŋa. Bï dhuk piny yïn tïŋ ŋa? Luel ɛn ë tïŋ ŋa, ŋa, kën ban jɔ ciëth ë cök. Ɛn ë cɔl ë Pen. Pen Machar. Në nyan kök nɔm pɛl nyiɛɛr. Mama dië cɔl Adöl Majak nyin bɔ̈ yïth, kënë ye thek ɣɔn aruɔ̈ɔ̈r. An acie kuany riny ye ruɔ̈ɔ̈n ë rɔt cäät mum mum. Yak ɣɛɛt ɛn ë tënë. Muɔny dië cɔl Mawun Makër, an pan Ajuɔŋ. Makër Majak, Mamer Majak naŋ paan. Ke yen kë ba looi, lɛc yen aba dhuök, manh ë cɔl Nyibol, ku jɔl a nyin Nhialic Diŋ. Në kë pɛth cïk tak, të nɔŋ tïŋ de moc bɛ̈n. Acï käk lueel baby shower kënë miɛt puɔ̈u. Can këdan cɔl ciɛɛŋ, adït arëët aka wär dhiëth. Ku yen ënɔŋ köl cï diiŋ ë kaŋ lɛ̈k aku jiɛɛm dek mony dhën. Ke mɛnh nyande, ca piŋ kën amuɔ̈k apuɔ̈k. Ku yen yïn nyan nhiaar, cï raan Nyibol wok aa mïth path Nhialic abï wɔ thiëëc. Ku në puɔ̈n göör Nhialic kënë, ajam ë ŋɛk ŋɛk nhiaar cï mïn de guöpde, can tïŋ de, acäŋ nhiaar bï cï tïŋ wä mudhuön, ku cï cï tïŋ wuduön akan, bï cï wä puɔ̈th miɛt, abak luɔi baby shower, alɛɛcduön të nɔŋ wek kënë. Muk athïn ë lotduön ë wek pa nyankäi. Ba raan ëbɛ̈n ba ya nhiaar, yïn ë yök athiɛɛi yɛ, ku cïn kë ril yï yök. Lakin na ye wɔ jiɛɛi yï dɔm ba raan dɛ̈, ba cuk ye nhiëër këpath, ke Nhialic ye wɔ jiɛɛi ke dɔm ye yï guöp, ku cïn kë pɛth ë nhiëër. Ku ka ca leec në kë pɛth cak looi tïŋ Deŋ, en amakɔ̈u. Yecu Kërtho Nhialic path, të cïn dɔ gɔl në piath, ke thöŋ në piath. Bï cuɔɔk ë loor akäl, abï bɛ lɔ kɛ, bï la dhiëth pan akïm në riɛl de Bɛ̈nydït. Na ye kööldä, wok aa mit ke puɔ̈th tiŋ kɔc dhiëth acï bɛ̈n, aka na raan bɔ̈ ke tiŋ kɔc dhiëth Bɛ̈nydït, tɛkdä wok aa tek corba. Kënë ë lɛc të nɔŋ Bɛ̈nydït, wok aa naŋ ŋäth thïn nɔŋ ë ye abï Nhialic abï looi. Yɛn acï riɛl. An acï riɛl. Lakin Yecu Kërtho Nhialicdan cuk ku gam ëbɛ̈n. Ë kɔ̈ɔ̈c. Jɔ tiit këlä, cï mɛn ɛn lëu ba kɔ̈ɔ̈c këlä. Na ke raan a cɔɔl apen, ka cïn kë yiëk e. Na jul a yɔ̈ɔ̈k apen, kalath, ku nɛn këden lueel ka jäl piŋ, ku jäl gäm en. Ke yen Nhialic yen abï ku cɔɔl ëbɛ̈n, wek nyïth yic raan ëbɛ̈n, atɔ̈ ke Nhialic ëbɛ̈n. Ee raan cï nyuc tɛ̈n ëbɛ̈n, ŋɛk ë naŋ malaika den cï cak ke yen. Na nɛn kë thiëëc, ka piŋ malaika duun ku looi. Wok abï ku lɔ̈ŋ ëbɛ̈n, nyan, awun döör, amakɔ̈u, bï bɛ̈n bɛ̈n ë tɔ̈ɔ̈k de dhiëth yic në pial de guöp buk puɔ̈th miɛt. An cɔl Deŋ, mony dhël, mony dït nhiaar rɛm mit puɔ̈th të naŋ en. Ya nhiaar wëër bï ya mony nyandiɛ̈. Mony nyandiɛ̈ në pan Ajuɔŋ. Lakin, kän ë lämde. Ku luk raan a muɔnyde tɛ̈n bär, bär, bär. Ë lɔ̈m, muɔnydu. Can manh dhɔ̈k acï cak tëden dɔ, ku lɔ kɔc thïn ba lɔ̈mden thiin ë dhuŋ be, ku bërë la cak ë nya. Ka la bɛ̈n ë kun, ka la bɛ̈n ë tiɛɛŋde. Ë kënë ca ŋuun ke ya raan, lakin Yecu Kërtho, raan cïn ë lɔ̈m Deŋ, cï dhuŋ be bï cak en amakɔ̈u, në cï bɛ̈ny aman mïthke. Ke yen Nhialic ca leec, yïn ë tiŋ path, ku Nhialic abï thiëëc. Cäŋdun cï mandhun, paandun ë cɛn ë leec, muk thïn kɛ. Kë cɔl yïn ë tiŋ path, acie tiŋ path ba gäk kën ë jï nin, aka cuk aman bɛ̈n ka jɔ nyuc sitting room yic, bï jat dak rëër, ka ka le raan thändan ë jam ka jam wär. Cï ke paan adï ka luek ka tɛ̈k ka jam nïn, ku bërë guɔ̈p päl piny. Ka thiin ka cï bɔ̈ ka be ku jilic. Ka ca ku thok piny cï tɔŋ kɔ̈k kɔ̈k bäär, ku nyuc raan, ku muɔny pïu, ku mär muɔny yïn ë tiŋ path. Lakin aŋiɛc të nɔŋ yïn amakɔ̈u, aba looi. Töŋ ja bɛ lueel ya, ajul a lueel ke tiŋ kuöc jam ku ka ja kuöc lueel kën. Man la Aparak bï rëër pan wut cɔk ë guak. Wek diäär kuc tɛ̈n bɛ̈n, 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 bɛ̈n. Ee yï lat guöp. Cɔk Aparak rɛ̈ɛ̈r ke yï bï gɔt thukul Nairobi tɛ̈n, ku na lɛɛr bɛ̈ɛ̈i, ku cɔk ë guöp piath, ɛn mɛn raan le nyathiin ë cɔl Kanam abɔ̈. Mïth thii ke rɛ̈ɛ̈r ke ye bɛ̈n ku lek ke bɛ̈ɛ̈i këlä, ka ye tïŋ bä puɔ̈u miɛt. Ku na jur raan nin pan pan, ku guruc madasi tɛ̈ ke yï, guruc cai tɛ̈ ke yï, kënë cï path. Të goor ë man nin ë maget thäi 9 thäi 10, please. Ye guruc ye bï nyan luɔi. An, anhäk dur ke thaar cäi ku bï bï rɛt tɛ̈n, bï mïth tɔ̈ baai bïk jëk cäi bïk rëër ke mërtɛ̈n, ama kɔ̈u. Tɛ̈ rɔ̈ɔ̈r kuɔn acï lɔ ɣeer, ku mïth acï ja bɛ̈n baai tɛ̈n bï ke bɛ̈ɛ̈i thukul yiic. Ku na cï ke bɛ̈ɛ̈i thukul yiic, ke yïn tïŋ cï thiaak cï bɛ̈ɛ̈i, ke yïn cï yiën mïthkä. Tɔ̈ ka cï nyai rëër ke ye path bï ku mandɛn tɔ̈ baai du bɛ ŋɔ̈ɔ̈th. Ee yïn ë man, bï bɛ̈n tɛ̈ thïn, bï ke bï jam, bï cäi bï dɛ̈k, tham kärë rëët yic kënë wek nyïth yic tɛ̈tɛ̈n. Ku Aparak tɔ̈ baai ke yï bï guɔ̈p apiath. Të bï Aparak du leŋ yic cï guak ka rɛɛr, bï a thiëc ë pan ŋa rëër athïn. Jat, ku lek ke pan ŋa ka lueel, jat tiëŋ yï guɔ̈p kɛ. Ama yök leŋ kuan Nairobi tɛ̈n, ku tiëŋ ke thïn. Këdiën ala bɛ̈ny, lakin aba bɛ juak thok kööl de, na yen mɛn ya ka bï jal a guɔ̈p pan ma wuli, ba juak thok wuli. Ɛn ana jɔ bɛ̈n të nɔŋ tëk nyan kë, tëk jɔl a nyɔn ë tëk kuɔth arëët. Miëth cï a jam nɔm. Kɔc kääc ba bɛ lueel rin. Miëth cï a jam tënë yɔ̈k kɔc thiëëk në thëŋ tïŋ, tëŋ cït anyɔn ë dë path. Kɔc aa kuöc thiëëk. Anyɔn ë tïŋ path arëët, anyɔn ë cie rɔt geer, cï geer rɔt, ku cï geer anyin. Ku na bï ka lori, man ma kër yïn ë tïŋ path, ku në bï wɛ̈ɛ̈l an la thou ku bï Nhialic bï tïŋ. Anyɔn ë tïŋ path arëët, të yen ë nyïïr kun nïïm lɔŋ dɛn ka yïn kɔc ë dhol thïn, bï a la bɛ̈ɛ̈i ë cïn anyɔn. Can akɔ̈l an pan akïm ë tuany ë man yen anyɔn ë muk puɔ̈th. Rëër path ë free. Ku manhde tɔ̈ ICU. La de yïn nhom riɛɛt yïn America thïn wɛ̈t kä. Manhde ë wu. Ë manhdu tɔ̈ tën, ku ë dɔl path ku cal path. Goor wɛ̈t ril arëët go lueel. Wɛ̈t cï Nhialic cï ciëth gɔ̈t. Can ë tuɛɛc manhdu käla. Police ke Yecu Kërtho, atɛ̈ yï lɔ̈ɔ̈m ke warɛga bïk gɔ̈t thok. Të jiɛɛm ënë lɔ̈ɔ̈m, Nhialic. Päl ya bï ya cä bɛ̈n ke pɛ̈l ku bɛ̈n. Du kɔŋ lueel tuɛɛc manhdu. Du kɔŋ lueel. Ee jam Nhialic. Päl a kärɛc cï anɛn kärɛc akuc looi, ku päl a madhiën ka nyɔn a jam ku jiɛɛm mama. Yïn a jɔ yɔ̈ɔ̈k ëmën ŋun cath path path guëër dɔn. Man kɛn tënë bï Nhialic ë thïn ka kuɔny. Acie en ë maksulia ke Nhialic en ë maksulia. Wɛ̈t ë guɔ dhiau apuɔ̈u. Can të dhiau bï pïïr lööny, këdï yök bï ŋɛɛr arëët. Guɔ dhiau apuɔ̈u, ku jɔ lueel Yecu Kërtho wɛ̈t cï nyandu lueel cä piŋ. En kënë, en ë lɔ̈ŋ de bï Makër bï bɛ̈n bï pan akïm. Cath käŋ, cath käŋ. Diktor jam wek, lɛ̈k ke tiŋ duɔ̈n, ku cɔk ë cath. Cɔk ke nyuc bï ciɛk ë meth bï ke raar, bï meth bï ya thɔn. Can yïn, të yïn nyan path, nyan ɣer puɔ̈u, ku Nhialic ë tɔ̈ ke yïn, anyɔn ë tïŋ ɣer puɔ̈u rëët. Anyɔn ë tïŋ ɣer puɔ̈u rëët, ku bï Nhialic abï juak. Can man cɔl läät, ë diiŋ amer, ë man kuc puɔ̈u ɣɛɛr. Ku le Nhialic le la mɔ̈c tiŋden cï puɔ̈u ɣɛɛr gɛi. Yïn nyan nhial, muk ka nyɔn apath, muk ka nhiam. Can anyɔn, en aka tïŋ en ë läät. Ba ma jɔt ba puɔl bï la lɛ̈th lɛ̈th, kala, ku cak lɔ̈th lɔ̈th, bï nhom anaŋ dhuruu, aca wic. Can ɣɔn aca lueel, ku luɛɛl gal walɛ, dhiëth meth ke kënë jɔ ŋeth. Ku ala na nyɔn ku caŋde, ka ka ku yïn nyibol ku nyan nhial. Bï ka nhom apath. Can tiŋ kan, bï kɔc cɔl tiŋ läät, en a tïŋ en ë läät. En a tïŋ en ë läät. Ku ka ye mïth path, ku a tïŋ abak looi. Acïn kë dar wei. Yïn nyan nhial, ku lan en, nyan paandu, nyaai nhom. Ee tïŋ ye tiŋ wämur. Telepun a nyɔn bak tïŋ, ka kuany raan ke naŋ minit 10 wala minit 5. Ku thiëc tiŋ wämäth ë kunu. Can a nyɔn ë tiŋ path acï wo kueth. Ku ka jam mɛn diɛt nya bɛ̈n kɛ, ë ciët nyɔn. Ɛn jam aca ciöön arëët ka cië. Ba ja puɔ̈l, ku ka bï röör jäl lɔ̈ŋ, Nhialic ye kënë raan ëbɛ̈n ku kɔc piŋ thou. Lɔ̈ŋ ku në tiŋdan na ku lɛl adhiëth. Bï bɛ̈n bei në tɔ̈ɔ̈k de dhiëth cän Bɛ̈nydït, ë tɔ̈ ke wo, de dhiëth wo kuny bei, në tɔ̈ɔ̈k de dhiëth yic. Ɣɛn, ka ye Makër Majak baai tɛ̈ɛ̈n, Cïn kë rilic, bï ya bɛ̈n, nɔŋ Diŋ Amer, ku family de, ku kuat rɔt ruääi ke ye bɛ̈n. Cän Diŋ, ë nyan path, të cï wok gam thïn apath, ku acï nyai de dhiëth mïth path. Cï mën ë mony dïït tɔ̈ Australia tënë, tama këdït. Ë mony dïït, mit wok puɔ̈th arëët ë gup. Abï Nhialic abï thiɛɛi ya, cï mën cen Makërde, cen ë bɛ̈ɛ̈i, bï Makër, bï karou. Wok abï röt jäl läm, acïn dɛ bɛ lueel. An acï cak jam arëët kuan ë nhom määr, ku na jal anyuc alɛ̈m ɛn, ka ja bɛ la tak, cän kën an aca tiŋ dït. Ku masulia mïth ya, aca yek nhom dhuruf ben ŋeec. Kënë, ɛn ka ke ë nhom kënë jam käŋ aa ka. Tiŋ lɛ̈ɛ̈r, tɔ̈ rɔt piny apath. Anyuɔn ba lɛ̈k wä rac ke nyic lɛn ë läät en ca lɛ̈k en. Anyuɔn ba buɔ̈k ke nyic lɛn ë läät en ca maŋ. Cän ɣɛn ɣɔn anɔŋ aköl thiin dɛ ba bɛ mat thïn, tiŋ wämäth, tiŋ wën piath. Anyic. En cök ŋeth, kɔc thiɔ̈k ca thiaak ke pan Makër Majak ake jiran kua. Nyan Buɔɔr muɔnydiɛ̈, en ee nyan bïm ku jäl a cath ke ya Aguën Jɔ̈k. Jur wälën, jur bɛ̈n kënë bil päm ku juku nyoor. Bï jäl thiaak ke tiŋ wälën. Jäl döŋ kë nyan. Nyan bï jäl bɛ läk a cath ke ya, ee Aguën Jɔ̈k ku cï ɛn jäl a nyan bïm. Ku yɛn, jɔŋ ë ye mathiin yen këlä. Ku jɔl a wun thiöök tëtɛ̈ɛ̈n ë cɔl we nyin Marual ënë we nyin Akuɔn dak a dhäk thii nyɛt yen këlä. Ke yɛn jɔŋ ë dhïn anyic, tiŋ wämäth arou. Cen puɔ̈u riääk aguɔ̈p ka biɛk ayïth ku jɔ nyuc. Aye nyan bïm, nyan bïm dïït cï kuac cï thiɛɛk arëët. Aka jäk kac wɛ̈ɛ̈r kan ë jɛ yɔt dak kɛn ë nyic American. Në kan ë ya biäk yïth. Na juël ala thiaak ke jur yiic ke tiŋ wämäth. Ala ku jɔ dhiëth nyandiɛ̈n cɔl Mïtha. Jur Mïtha jur anyuëth ku juɔ̈k cuk amac baai dhiakuɛ̈ɛ̈r. Jal a, man dhil jäl a tïŋ an apuɔc dhiëth ë nyan cɔl dhiakuɛ̈ɛ̈r. Kariŋ a mama, ënë jäl raak ku ë wïc, të cïn ë tak ka wëc. Ku ariŋ ë ya tiŋ wämäth, ë jäl raak nɔŋ nyanden cɔl Amakɔ̈u. Akoor arëët, nyanden cɔl acï kuet ë yiën këlä. Ku ajɔ lɔ. Bï läät jäl arɔ̈ɔ̈k, läät gum tɔ̈ Australia ke yï. Kala, so cia kääl ë raak ke woŋ lɔ wïc, bï jäl alïk arëëtic. Go läät cia ka jäl raak, cia ka cï kuet, ku ariŋ ë wɛ̈ŋdiɛ̈, woŋ thiëŋdiɛ̈. Ku jɔ cia ka jɔt, bï ka bɛ̈ny thiap, bï cia ka man dhiëc, ku nyaan ada nyan cɔl acï kuet, bï ka jɔ wäl thïn. Ku jɔ ka gɔn, ku jɔ bɛ̈n baai ke. Ku ka cï kuet ë ciëën. Nyam mama. Ciak Amakɔ̈u acï la wɛ̈l ciak man apel yiic. Kɔŋ tik bɛ thiëc. Yï la nen nyan thiak ë woŋ en cïn man bɛ la muɔɔc. Wämäth cï nyuc kurti kuat acï nyuc. Däŋ ba gɛ̈k kënë, bɛ̈k aciak kënë ciak man thiëc jal yïk. Ba ka ye la wɛ̈l aciak ë gɔr mama cak kuak kueny. Ku ajal lueel akun man näät. Jam ba jam akun yen ë jam lueth, ba jam akun ku ca cï la wul bï ke la wär cak Mïthai. Ajal ë mama cït ke miëth, ke cïn ë jur wɛ̈t be. Kak ke ya yï. Këde ɣɔn nɔn ɣɔn muk anɔm. Ë mama yen jam ye, ja bɛ̈n. Tääu me piny. Tääu me piny ku buk ë rum. Ë wɛ̈t wïn jɔŋ ë rɔt. Ajal ë, buk man ma. Të biäk an rum ɛn ke yïn ca maŋ. Nyam nyarɛt ba dhiëth arou. Biëk yï. Guɔ luɛl këdiɛ̈n alɛ̈k ë cie piny. Ba tiŋ ba mɛ̈ŋ ba dhuɔ̈k ë, ke yïn ca maŋ. Lat, ke yïn ca lat. Can ë wämäth dït ku ɛn puɔthë. Wor ë la tup ë dhiau. Ku mony dït acɔl Thomon ë dït. Ë ya bun. Wor jam alät, nyan thiin cɔl apel ë bï ciëën. Ka ja tïŋ bɛ̈n wɛ̈t cï jäl luɛl ke yïn jɔŋ ë, raan dït tɔ̈ yï nhom tueŋ ë riëëu. Ku në family, yïn en piath, yïn en piath. Cän ëmɛn nyin tɔ̈ nyɔn ke thïn, aa nyin ë läät, të tïŋ wok anyɔl ëmɛn, ku wëi läät aye thöŋ. Ë? Aca wɛ̈ɛ̈r bï pïïr, ë nyin thiɛɛk, ë nyin cït anyɔn. Kënë tiŋ thiɛɛk kan abï tɔ̈ baai ke. Kë yïn, math nyan yïn, can ë wuɔ̈c yic, kë ye malec. Ë tïŋ ye läät, ë tïŋ ye läät math nyan yïn. An bï jɔ kɔc tɛ̈n rin ke wun ku wä ku jɔŋdït la yök. An, na raan nɔŋ kë lueel ka bï jɔ lueel, acïn raan däk kɔ̈k ajur ke lɔ̈ŋ, ku bï ke, bï jɔ teem yic. Rɛm de rɛɛm, rɛm de Nhialic. Aleluya. Aleluya. Riɛl, riɛl, Nhialic muɔi ɣɔ̈k në riɛl bär juak ɣɔ̈k në riɛldu. Riɛl, riɛl, Nhialic muɔi ɣɔ̈k në riɛl bär juak ɣɔ̈k në riɛldu. Buk kärɛc atiam, buk kärɛc atiam, buk kärɛc atiam, Yecu aŋɔ̈ɔ̈r ɣɔ̈k, aŋɔ̈ɔ̈r wɛ̈ɛ̈r kuan nhïïm, ku luɛŋ ɣɔ̈k bɛ̈n ë kööm cuëëc. Duɔ̈kkë röt jɔk bɛ̈ɛ̈i, duɔ̈kkë röt jɔk bɛ̈ɛ̈i, wek riɛl, riɛl, Nhialic muɔi ɣɔ̈k, riɛl bär juak ɣɔ̈k, riɛldu. Lɔ̈ŋku. Nhialic Bɛ̈nydït Akoba cï thiɛk ku lɔ jek, ë lɛc ku nuɔɔm ënë yeku dhuɔ̈k yïn. Cï man ë cïn e lueel raan ë thiëc në këde në riɛn cï ka bä gäm en. Ku thiëc ku tɛ̈ɛ̈n ëbɛ̈n wok kɔc cï nyuc tɛ̈ɛ̈n yïn Yecu Kërtho. Ee riɛl bä yiëk wo, riɛl bï nyan ë wundu Makɔ̈u ben dhiëth në ka cɔɔl wok yïn Bɛ̈nydït. Bä kɔ̈ɔ̈c yenhom, aköl lɛth pan akïm, bä muɔc malaika la jek. Bï kɔ̈ɔ̈c në yenhom bä nyan ë wundu bä luäŋ bɛ̈ny në tɔ̈ɔ̈k de dhiëthic. Cï man yïn nyin tiit wo, të dhiëth wo, yïn Yecu Kërtho, päl kärac pan Nhialic. Rɛ̈ɛ̈cdan ɣɔn lööm wok tim buk cam, ɣok yɔ̈ɔ̈k mɛt Nhialic, päl kärac kua ku luäŋ wok bɛ̈ny në dhiëthic. Buk aa dhiëth në pial de guöp, yïn Yakoba. Nyan ë wundu Makɔ̈u cuk tääu në yï cin Bɛ̈nydït. Bï yen ë miɛt puɔ̈u akäl, bï wok kuɛth, ku bï wok dek arëët, kɔc acï diɛr, ke juak thok, juak thok Bɛ̈nydït. Aca lueel ya ka thiëëc ka bä gäm wek miɛt puɔ̈u ka thiëc ku tënɔŋ bï nyan ë wundu bï dhiëth në pial de guöp. Ku buk aa kuɛth ëlë wën, ku buk aa dɔl yïn Yecu Kërtho. Bäär bä wuutkun man cï bɛ̈n ëtɛ̈ɛ̈n, na raan cï math ë nyääŋ wei ke nɔŋ juäi, na leer ku liep but thok, ku cɔk athiɛɛidun dïït ë paannhial, ku cɔk alɔ në ye math guöp kënë wäl akïm. Raan cï math ë nyääŋ wei ke puɔl guöp, cɔk alɔ kë jɔŋdït la jik, ago raan athiɛɛi në ɣɔ̈nde yïn Yakoba diɛ̈n. Arabat bï ke ke cath, theek ke bï cath në pial de guöp. Ku na buk leec Nhialic pan de kë yïn tɔ̈ koom. Në cuk leec yɛn ë kɔc ke thät yïn Yecu Kërtho, acï thal në riɛldu akë nyɔk, alɛɛc tënɔŋ yïn. Theek ke pïu cï ke juiir, cɔk ke pïu athiɛɛi tënɔŋ ɣok. Buk ke lööm ke cï dhäŋ në jɔŋdït la jikdu, yïn Yakoba. Nhialic, ku aca lueel cɔk aa 23 an tënë kamkuɔn ë yemɛn, ɣok acï 23, acuk ŋuan thok. Ku aca lueel ë ŋɛk ŋɛk nhiaar cï min de guöpde. Nhialic, nyathiin ë cɔl Nyanhiaar ku Nyibol Diŋ. Acï rɛn ë cɔl Deŋ, acï nhiaar cï min de guöpde, yïn Yecu Kërtho. Muɔc ke athiɛɛi cie piny nɔm lëu në nyiɛɛi. Athiɛɛi cie piny nɔm lëu yïn ë kɔc, yïn Yecu Kërtho. Ku kääc ke nyïïth thii kä, ku wën töŋ cï döŋ cɔl Joŋeth, yïn Yecu Kërtho. Cɔk ke cï tim tɔ̈ në wäär yɔu, yïn nyɔŋ de köc. Aca lueel lakë në piny nɔm baŋ la dhiëth, bäk cie liɛɛt de wäär yɔu. Ke yïn Yakoba, cɔk mɛnh cɔl Joŋeth, cɔk ë raan thiäär. Nɔŋ mïthkä. Bï dhiëth në miëthke, ku ye ke thany nhïïm. Gäŋ kɔc atɛɛr, gäŋ ke wei, bï tiir kɔc, kɔc tïŋ në nyïïr rɛc. Ku kɔc col puɔ̈th yïn, kärɛn dämän këden path. Ee ka nyaai yïn Yakoba diɛ̈, ku kääc kek mïthkä bä ke cɔk apuɔl gup. Bä Nyanhiaar bï guöp apial ka mɛ̈lke. Bï Nyibol bï guöp pial ke kacke. Bï Joŋeth bï guöp pial ke kacke. Bä mïth ë läär bï gup pial yïn Yecu Kërtho. Cï man ë cïn e looi, Baba, wa cï puɔ̈th miɛt, nyɔŋ de köc nɛn ku yï ku yï, Yecu Kërtho, mi liŋ path, mi liŋ jöt, të kɔ̈ɔ̈c yïn kɔ̈ɔ̈c ke man ë cɔl Makër, Nhialic yïn acuk tïŋ. Yïn acuk tïŋ Yecu Kërtho, ku yïn acuk leec, Baba. Acïn kë buk yiëk, kë kääc ke Makër, akut cï thök de pïrde. Cïn abuk aa leec alë wën, kun abuk aa ŋɔ̈ɔ̈th, mi liŋ path, mi liŋ jöt. Nhialic, ɣok amit puɔ̈th tënɔŋ yïn arëët. Ɣok amit puɔ̈th. Cɔk cä luäŋ pɛ̈i në paan, ku cï thiäŋ athiɛɛi, ku dɔ̈ɔ̈r abï döŋ ɣöt ëtɛ̈ɛ̈n, ku na buk leec. Tɛ̈ŋ ɛn ë käc lueel Nhialic, acie lɛn cï gɔ̈ɔ̈r ënë, acï döŋ bei athok, acä lueel ka kuɔn ka ya ke nyuc në remic ku puɔ̈th yiic ke käc ke thiëc ya. Këda, në kuan rɔt cï bɛ̈n wën ëtɛ̈ɛ̈n yïn Nhialic diɛ̈, abä la yiëk en. Ke këden göör në piände yiëk ye Nhialic. Ka këcku thiëëc ka mɔ̈c kou. Cɔk ya cam ë pial ë guöp. Manh Makuën Maŋar aca tääu në yï cin yïn Yecu Kërtho, nyathiin ë cɔl Col Lɔ̈k. Bɛ̈nydït piny nɔm acuk yɔŋ. Acï Makuën nyaai ka këc dhiɔp. Yecu Kërtho kääc puɔ̈u bï manh bï guɔ̈p pial, bï ɣa nɔm de Makuëi. Kääc puɔ̈u baba Maliŋ kɔc puɔ̈u. Parɛɛc de kuat ya ku kuan ŋuan ɣɔn ca lueel ke ba ya guöör ë mïth mïthkuɔn. Na yen guöör ë manh cɔl Col Lɔ̈k, acuk gam ë rɛɛc Nhialic päl. Acuk gam Yecu Kërtho. Ke rɛɛc baai Majaŋ bum rɛɛc ke ya gam. Kuan ɣɔn Nhialic cɔk Col Lɔ̈k puɔl guöp. Na ye bɛ rɛɛc lɔŋ Marial Makër, ke tiŋden ë cɔl Ayan Jɔk, ke päl Nhialic ku cɔk Col Lɔ̈k cɔk puɔl guöp Yecu Kërtho. Nyuɔɔth rɔt në ye manh ë Bɛ̈nydït. Në kë cï jɔŋrac cïn wun nyaai në piny nɔm, Yakoba, cï mɛn cuɔk läŋ mam, cïn tuɛny acï döŋ guöp, ku ka cï ŋɔ̈ŋ, Nhialic cɔk Col Lɔ̈k cɔk puɔl guöp. Col Lɔ̈k cɔk puɔl guöp, nyɔŋ de köc, puɔ̈k yï leec thïn, ku puɔ̈k yï tïŋ. Ɛn kë yïn Makuëi nyaai, ku la buk lɛc rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydït aa. Nhialic cɔk cɔk puɔ̈k dɔ̈ɔ̈r ku pial de guöp. Dɔ̈ɔ̈r ku pial de guöp, ku thiɛɛi de Yecu Kërtho Bɛ̈nydït aa. Ku nhiëër de Nhialic, ku mɛn ë Jɔŋdït Lajik, abï ya tɔ̈ ke wo dhiɛɛr thɛɛr. Amin. Wä bä thiëëc an, wä wääda Ajuɔŋ, wɛ̈t ke wä dhetem wek pan ala deŋ ma, yuɔl wën Ajuɔŋ yïn wën ala deŋ. Yuɔl bɛ̈ny kuan cïn bɛ̈n ë guur dhɔm ajäŋ looi, ca thɔnda wut. Thɔnda lɔ kun ak wä nhom lɔ wun akande tɔ wä thïn. Ku jäl cööt, awɛ wä ye, jɔŋdït marɔl ayak awuɔ, bɛ̈ny puɔt wä kek buŋ tɔŋ. Ban kur thɔn we bä thiëëc an, awɛ wääda Ajuɔŋ. Wɛ̈t ke wä dhetem wek pan ala deŋ ma, mɛn diac Ajuɔŋ yïn wën ala deŋ. Mɛn dït aguan cïn bɛ̈n ë guur dhɔm ajäŋ looi, ya thɔnda wut. Thɔnda lɔ kun ak wä nhom lɔ kun akande tɔ wä thïn. Ku jäl cööt, awɛ wä ye, jɔŋdït marɔl ayak awuɔ, bɛ̈ny puɔt wä kek buŋ tɔŋ. Ban kur thɔn we bä thiëëc an, awɛ wääda Ajuɔŋ. Wɛ̈t ke wä dhetem wek pan ala deŋ ma, tiɛŋdït Ajuɔŋ ayïn wën ala deŋ. Tiɛŋdït ɣɔn cïn bɛ̈n ë guur dhɔm ajäŋ looi, ya thɔnda wut. Thɔnda lɔ kun ak wä nhom lɔ kun akande tɔ wä thïn. Ku jäl cööt, awɛ wä ye, jɔŋdït marɔl ayak awuɔ, bɛ̈ny puɔt wä kek buŋ tɔŋ. Ban kur thɔn awɛ bä thiëëc an, awɛ wääda Ajuɔŋ. Wɛ̈t ke wä dhetem wek pan ala deŋ ma, arac wën Ajuɔŋ yïn wën ala deŋ. Arac bɛ̈ny aguan cïn bɛ̈n ë guur nhom ajäŋ looi. Dïn ye dïn baby shower. Yen wɔ Nhialic cɔɔl, mi nyan wunde, ca dhïth ke pial guɔ̈p. Tik ë ben ë cun ë kuakic, nyan diëër ë lɔŋ ë kuakic, Nhialic madhɔl ca ɣa lok, ba naŋ nyin cë, yen ba ya leec akäl cïn ke pïïr. Yen ka yen ë wok bɛ̈n, buk bɛ̈n man ë tök, në kë cie röl ë lɔŋ, buk piny nyan ke. Aya thiɛɛi, aya thiɛɛi yen bï ku